Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла. Тахана вай цхьаьнакхетаран Ӏалашо Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дуьнен чу ваьлла 73 шо кхачарна лерина ду. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин, Дала декъал войла, цуьнан хьуьнарех а, турпаллех а дийцина ца валлал дийца дукха ду вай. ТӀаккха и куьйгалле вогӀучу хенахь республикехь муха хьал дара вайна хууш ду, шен халкъана доза доцучу муьтӀахь а цунна чу са диллина вара-кх Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла. ТӀаккха цунах лаьцна, тӀаккха вай дагалецамашкахь муха висна, иштта цунах лаьцна дош ала вай долчу студи лераме хьеший баьхкина, уьш бовзийтар царна вай къамел дӀадолор ду Делан пурбанца. Нохчийн Республикин мехкаден хьехамча, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу некъ телерадиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикин муфтин наиб Хабзиев Ӏарби-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикин мехкаден, правительствон администрацин, динан юкъараллин организацеш зӀенаш латторан департаментан директор Абдуллаев Аслан-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикин хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу курчу Ӏелан исламан институтан ректор Ибрагимов Хож-Ахьмад-Хьаьжа. Дерриш марша догӀийла шу, АллахӀ Дала вай тӀаьхье беркате йойла. Уггар хьалха хӀинца вай къамел дӀадолош бусалба динан урхаллин, тӀаккха куьйгаллехь а, цунна куьйгалхочун хьехамча, наиб хьо хилар терра, Ӏарби-Хьаьжа, хьоьга дош дала луур дара суна, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Кадыров Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийначу некъах беркат дала, тахана вай махкахь бусалба дин лело, Ӏамо, довза бина массо а чӀагӀор аьттонаш бу вайна. ТӀаккха и сурт массарна а, хӀоранна а гур долуш сурт ду иза, ша бӀаьрзе воцучунна. Тахана хьуьжарша, тӀаккха хьафизийн школанаша, маьждигаш де дийне мел долу сов долуш ду вайн Делан къинхетамца. Делахь а тахана бусалба дин лело маршо яккхар, бусалба дин марша даккхар Далла гергахь мел деза ду техьа, иштта тахана кху паргӀатонехь дехаш долу вайна тӀехь хӀун декхар ду техьа, Ӏарби-Хьаьжа? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Элчано Дала ша къинхетам бохург тера маьрша витийла, шен дашехь далийна: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في بدنه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Шух мила валахь Ӏуьйренга ваьлларг, шен хӀусамехь маьрша а волуш, дегӀехь могушалла а йолуш, дийнахь сарралц бакъ кхача а болуш, хӀара дерриг а дуьне а шен дуьхьа кхоьллинарг ву аьлла, оцунах тера ву аьлла, Элчано Дала, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀоранна а кхиам бан луучунна а, кхиаме кхача луучунна а маьрша хан еза. Маьрша хан халкъана дуьненан дахарехь кхиамаш бан деза, маьрша хилча шен гӀуллакх дало, нехан гӀуллакх дало, Далла гӀуллакх дало. Маьрша ца хилча уьш цхьа а ца лело. Маьрша хилча массо а агӀор кхиамаш хуьлу. Маьрша хилча дешар хуьлу, Ӏилма Ӏамадар хуьлу, Ӏилма Ӏамийча гӀиллакх, оьздангалла хуьлу. ТӀом болчохь Ӏилма Ӏамадар ца хуьлу. Ӏилма Ӏамо доцчохь гӀиллакх, оьздангалла ца хуьлу. Дустар, озар массо а хӀумангахь ду вай. Оцу чолхе заманашкахь хӀокху къомехь хилларг, цул тӀаьхьа Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Делан къинхетамца а, Дала, веза а, сийлахь а ву иза, шен халкъан дегнашка хьожу. И шен халкъан дегнашка хьаьжча, оцу шен халкъалахь уггар къинхетаме верг, беркате верг Дала цуьнга ло, куьйгалла а ло, адамна тӀехь Ӏуналла дар а ло. Иштта вохуьйтуш волу массо а пайхамар иштта ваийтина ву. Вохуьйтуш волу массо а Делан гергара стаг иштта вохуьйтуш ву. ХӀара халкъ цхьана жоьжахати буьйре дӀакхаьчча хенахь, адам шадерриге хьайре а долуш, маца хир ю те паргӀато, маца хир ю те маршо? Массо а да шен сине даьллачу хенахь адамийн ойла, хьесап ша-ша са кӀелхьардаккха гӀерташ. Ас иштта халчу хьолехьа, оцу уггар халчу мурехьа, Дала шен къинхетамца шен халкъе хьаьжча, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза билгал а ваьккхина, халкъалахь и къобал а вина, и коьрте а хӀоттийна, халкъ цунна тӀаьхьа а дазийтина, адам цунах тешар а делла. ХӀунда аьлча цуьнгахь Ӏилма а долу дела, кхетам а болу дела, дин долу дела, Делах кхерар а долу дела. Дайшкахь бийца бух болу дела, хьенан ву хууш, мила ву хууш, тайпа, тукхам а долуш. Ишттачунна вай тӀаьхьадаьржчи, тахана а хӀокху таханлерчу дийне кхачийна вай. Де дийне мел дели а, массо а агӀора кхиамашкахь адамийн дахар хаздеш, адамийн дахар хаздеш дерг массо а хӀумангахь а хаза хила долу гӀиллакх до, и хаза хила долу гӀиллакх Ӏамо Ӏилмана хьуьжарш ю вай хьайиллина. Къуръан дагахь Ӏамош йолу хьуьжарш ю вай хьайиллина. Массо а маьждигехь дӀахьоьхуш Къуръан ду вай. Иштта массо а меттехь шариӀат хили, тӀарикъат хили, оцу шинне а цхьабосса и дӀалело паргӀато ю вай. Яхана заманашкахь хӀокху къомана яйна йоцчу кепара. Муьлхха олхазар а цхьана тӀом царна тӀема ца дало. Олхазар тӀема долуш хилча, ши тӀам беза цунна. Адамана а, Дела везар марзоне кхача ши тӀам бу безаш берг: шариӀат ду, тӀарикъат ду. Шиннах цхьаъ ца хилча, кхачо ца хуьлу цунах. Тахана массо а агӀор вай дагара дан дуьйладелча, дагара дина девр доцчу кепара диканаш ду вайн денна а сов хуьлуш. ХӀунда ду? Оцу Ахьмада-Хьаьжин даг чохь долу ният цӀена хилла дера. Делан дуьхьа хилла дера. И шен къобал хиларе сатуьйсуш, ца хиларна кхера а кхоьруш, ша йоккхуш йолу хан-зама цо яьккхинарг иштта яьккхина дера. Дера бан ма бара, халкъалахь кхин нах а бара. ТӀаккха ялсаманаш хуьлуьйтур ю бохуш берш ма бара. ТӀаккха дашо чоьнаш, неӀарш, массо а хӀума воркъ йоккхур ю бохуш берш ма бара. Бара. Делахь тӀулга тӀе тӀулг биллина хӀокху къоман пайда ца бира цара. ХӀунда аьлча ният Делан дуьхьа ца хилла дера. Веза сийлахь хилла волу Дела амгаралла долуш ву аьлла-кх элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шен лай чохь, шен лай даг чохь ша воцург кхин хилча, шена улле тесна, и Далла ца деза аьлла. Цо лелош дерг Делан дуьхьа долу дера, тахана а дӀадоьдуш ду. Лар ю-кх бухийта езаш, хӀорамма лар ю-кх ша. Адам-пайхамаре таханле дийне кхаччалц дукха адам делла-кх хӀокху дуьнен чу, дуьнен чу а делла дӀа а дахана. Делахь ларйитинарш, хастаме ларйитинарш кӀезиг бу-кх. Пайхамарш бу, эвлаяаш бу, пайхамаран асхьабаш бу, дика нах бу. Тахана лар, ахь дуьнен чохь юьтуш йолу лар, оцу ларе хьаьжжина хьан мах бу хадош, кханале догӀу долчу къематдийнахь бекхам бу бийр болуш. Веза сийлахь хилла волчу Дала шен сийлахь хилла долу Къуръан чу боху, астаӀизу биллахӀ. «Ва асарахум», церан ларш аьлла билгалдоккху Къуръан чу Дала. Оцу лар ахь дика хӀиттинехь а, вон хӀиттинехь а. И Къуръан аят маца доссийра аьлча, Бану Салама бохуш тайпа хилла, тӀаккха маьждиган гено хилла уьш. Оцу маьждиган цӀенош улле хьадало лууш хилла уьш шайн, маьждиге баха а бахка. ТӀаккха элчано и Къуръан аят доьшший, оццу аьлла-кх цунна: «Буютукум туктабу асарукум», аьлла. Шун хӀусамашкара дуьйна аша хьалха еш йолу лар, и Дала дӀаязъеш ю мелан. Аша дика дахь, вон дахь, вайн хӀоранна а дуй, хӀора адамана ахь дика дахь, вон дахь дӀаяздеш ду. Ахь дика ларитахь, вон ларитахь, изий дӀаяздеш ю. Ахь хьайна тӀехь дика цӀе йитахь, вон цӀе йитахь, изий тӀаьхьара, тӀаьхьара, тӀаьхьенна а тӀехь, дийца а дуьйцуш, дӀаяздеш ю. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Ман санна фил ислами суннатан хьасана, фалаху ажруха ва ажру ман Ӏамила биха ила явмил къияма, дуна ан янкъуса мин ужурихим шайъа». Бусалба динехь цхьа дика хӀума динарг, милла валахь дика хӀума динарг, и дика хӀума дарна ял ю цунна, цуьнгара хьа а оьцуш, кара-кара а оьцуш, къематде даллалц и хӀума массара а динчул а ял ю цунна, церан йолах эшам боцуш. «Ва ман санна фил ислами суннатан саййиа, фалаху визруха ва визру ман Ӏамила биха ила явмил къияма, дуна ан янкъуса мин авзарихим шайъа». Цхьа вон хӀума бусалба динехь динчун, и милла валахь, и вон хӀума дарна а къа ду цуьнан. И цуьнгара хьа а оьцуш, и хӀума цо юкъадаккхар бахьана долуша, и деш дӀа мел ваханчунна къематде даллалц и вонаш динчун йолчул яьлла ю цуьнан, церан йолаха, церан къинаха эшам боцуш. ТӀаккха Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла цунна, ши кӀант хилла, цхьана кӀанта важа кӀант вина, вийна-кх цо и. Вер юкъадаьккхинарг и вар хилар бахьана долуш, ва дуьнен чу къематде даллалц мел дийна долу адаман долу къа оцунна дакъа ду-кх цунах догӀуш, дуьххьара цо и юкъадаьккхина дера. ХӀара къам нохчийн къам. ТӀаккха тахана хӀора а бӀаьрзе вац, Адамас хаттар ма-даллара, къоро вац. БӀаьрзе воцчун, къоро воцчун озар дустар хила деза делахь, атта-м ду, цхьана йистхилла охьахиъна хабарш дийца. Атта ду. Делахь хӀума лело жима хало ду. ТӀаккха веза а сийлахь волчу Дала, шен сийлахь долу Къуръан чу Дала ду: «وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون», боху Дала бакъо делла шен дашехь. Ахь алахь, шен элча, Дала ша къинхетам бахийтар маьрша витира иза, Ӏамал е. Хабар дийца ца боху. Ӏамал е боху. Иштта Ӏамал еш шу далахь, Далла а гур ду, элчанна а гур ду, ийман охӀлунна а гур ду боху. Тахана Далла гуш ду, элчанна а гуш ду, ийман охӀлунна а гуш ду хӀокху чохь дерг. «كل ذي نعمة محسود», аьлла-кх элчано, Делера салам-маршалла. Массо а дика болх шеца хьахалоцуш бу аьлла. Иза йисте охьахиъна хабарш дуьйцуш волчо гӀайгӀа хьахайо. ХӀунда? ХӀара болх цуьнга бан ца белла. Бан ца балар бахьана долуша, цул а совнах цуьнан неса, некъаш цӀена ца хилар бахьана долуш, Дала цаьргахула ца байтина хӀара. Ахь мел деш долу дика далахь, и хьан дика хьоьга дойтуш верг Дела ву. Ахь ламаз деш велахь, и хьоьга дойтуш верг Дела ву. Ахь марха кхаьбча, и хьоьга дойтуш, кхобуьйтуш верг Дела ву. Ахь Делан цӀе яьккхича, и хьоьга йоккхуьйтуш верг Дела ву. Далла хастам бу. И хӀума дала арх кхачо яц, тӀаккха дичи къобал хила дезаш ду и. Ахь Ӏамал ярх къобал еш хила ма еза, къобал йолу Ӏамал хила еза. Цундела тахана хӀокху Нохчийчохь дерг хӀара дуьне шега хьаьжжа. Дика ойла ерг, дика дог ойла ерг, хӀокху балха ваккхий ве веш, бусалба верг, дуьненан и маьӀӀехь валахь. ХӀокху къоман доӀа а деш, хӀара къам Деле деха а доьхуш, вайна мила ву ца хууш, муьлш бу ца хууш, муьлха къомах бу ца хууш, муьлха басахь бу ца хууш, дукха нах бу дуьне йиъ маьӀӀехь хӀара нохчийн къам Деле доьхуш. Дийнахь, буса, Ӏуьйкъана хьалахӀуьттуш. Иштта хӀокхуза дикачу балхаца гамо еш хилла. Массо а заманчу аьлла-кх элчано, Делера салам-маршалла цунна. Пайхамар хир ву, ФирӀавн хир ву аьлла-кх цо. Шен заманчу верг Абу ЖахӀил вара аьлла цо. Дала шен къинхетамах генаваьккхина волу Абу ЖахӀил. Иштта дикане гӀо даим къийсалуш, эхире кхаччалц дӀагӀур долуш ду хӀара, цу веза-сийлахь хила волчу Дала, веза-сийлахь хила волчу, хӀокху диканах ма хьегадойла вай. ТӀаккха хӀокху ниӀматах ма хьегадойла вай. ХӀокху маьрша хан чохь вай ма-даллалуш долу дика болх беш, вайга ма-яллалуш йолу сов Ӏамал еш вай дӀадахча, тӀаккха дуьненан хийцалуш хуьлу даимна. Кхана Ӏуьйранна цхьана гаттона вай хьовзийча, Деле деха юьхь хир ю вай. ХӀокху балхана вай хастам беш мел ду, Дала хӀокхунах хьегор дац вай. «لئن شكرتم لأزيدنكم», боху Дала. Ша шайна дина долчу диканна аш шукур дахь, шу хам беш хилахь, шен возаллора, шен сийлаллора, оцу диканех шу са даьхни ца дохуш Ӏийр ма дац шуьга боху. Тахана хӀара кхиамаш кхиош дӀадахьа, хӀокху некъа тӀехьа, хӀун некъ бу те аьлла, маьршонан некъ бу хӀара. Адам маьрша дахийта. Дала: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Шега муха деха деза, Дала Къуръан чу хаа ма хоуьйту вайн, дуьнен чохь атта диканиг дехьа. Дуьнен чохь. Эхартахь диканиг дехьа, Ӏазапах тхо лардехьа мо. Иштта деха боху. Вай цкъа хьалха дуьнен чу нисдала дезаш ма дай. ХӀара дуьне ялсаманин тахана дӀахӀоттийна вайна. Дуьне ялсаманин дӀахӀоттийна. ХӀокху ялсаманах, дуьнен чохь йолчу ялсаманах вай тӀаьхьара, тӀаьхьара, тӀаьхьенаш эхире кхаччалц Дала ша цхьаъ веш, шен элча бакъ веш, ша веза, шена беза хила болу эвлаяаш къобал беш, тӀаьхьара тӀаьхьенашкахь эхире кхаччалц хӀокху къоман дахар ирсе хилийтойла. والحمد لله رب العالمين. Дела реза хуьлда Ӏарби-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, шеко йоцуш тахана вайн яхана хенан чохь дагадогӀу вайна, ков хьайн, кове гӀуй дӀа а ца болуш, тӀаккха дӀавижа ца вахьаш, кхераме хиннера иза. Тахана маьрша хьайн ков деллина, паргӀат неӀ еллина, вижа йиш йолуш ву хьо, гӀатта йиш йолуш ву хьо, тӀаккха муьлххачу хенахь, муьлхха ламаз хьайн жамаӀатца маьждиге ваха йиш йолуш ву хьо, Ӏуьйра ламаз далахь а, пхьуьйра ламаз далахь а, иза дийцина ца валлала, доккха дика ду иза, Далла хастам бан безаш хӀума ду иза, Дала кху диканах ма дохийла-кх вай. ХӀара рогӀера хаттар, Аслан-Хьаьжа, хьоьга далур дара, суна вайна ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжа куьйгалле хӀоьттинера уггаре а халчу луьрачу хенахь, тӀаккха хӀетахь цхьа юьртда воьду аьлча, юьртда ваха а ца вахьаш хиннера иза, хӀунда аьлча юьртда юккъе цхьа кӀира-ши кӀира хан яьлла, кхин йоккха хан ца йолура, вуьш вара юьртда. ТӀаккха цу хенахь, оцу луьрачу хенахь куьйгалле а хӀоьттина, шен халкъ, шен мохк а дог лозуш ша волун дела, делахь а, Аслан-Хьаьжа цу халчу хенахь луьра хинна, вайна тӀехӀоьттинчу хенахь и деза дукъ шена тӀе а лаьцна хьалхаваьлча, тахана и хан хьуна муха дагайогӀу, хьо дика хан ю, Ахьмад-Хьаьжин новкъахь къахьоьгуш схьавогӀуш волу, и хан муха дагайогӀу хьуна, тӀаккха иштта хьайн Ахьмад-Хьаьжех, Дала декъала войла, и лаьцна биссина болу хьежамашах лаьцна иштта вистхилахьара. АлхьамдулиллахӀ, хастам Далла бу, веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла кхуьнан массарна а. Вай мел чӀогӀа хӀуъу дийча, цхьаболчу наха дуьне хьалхадаьккхина лелаш бу эр ду, делахь Далла дика хаьа. Дуьне хьалхадаьккхина вай лелахь а, ца лелахь а, Далла дика хаьа. Дуьне хьалхадаьккхина вай леллехь, окху дене вай Дала кхачор дацара. Хьалхавалар бахьана вай аьлча, уггар корта дерг, вайна хаа дезарг, Дала халкъашкахь кеп-кепара адам кхуллу. Къонах волчу меттехь даимна цӀа юьсу. Ӏарбойн кица ду-кх, говр йолчу кертахь нуьйр юьсу, къонах волчу махкахь цӀе юьсу олуш. Къонах бохуш долу хӀума баккхийчарна хуур ду. Иза чулацам боккха бу оцу деши. ХӀей, къонах бохуш волчу стеган чулацам боккха муха бу аьлча, шена, шен доьзална сагатдина ца Ӏаш, дин халкъана сагатдеш верг, махкана сагатдеш верг, иза къонах ву. И санна болу наха церан лаамаш, церан хьежамаш кхиболчу нехан санна, шайн доьзал тӀехь, шен хӀуманна тӀехь сецна бац церан хьежамаш. Церан хьежамаша дуккха а гена хуьлу, дуккха а гена хуьлу, дуккха а баьржина а хуьлу. Ахьмад-Хьаьжа оха некъа тӀе хӀоттара, Ӏилма дешна а волу дера, Ӏилманца къахьега волу а дера, Делан гергара нах хьабевллачу хӀусамера хьаваьлла волу а дера, оха юкъехьа шега ма-далло са а тоьхна, шега ма-тохало са а тоьхна, кхин яра къам хьалха даккха саг воций шена билгалдаьккхича, яра къаман сагатдеш саг воций шена билгалдаьлча, и ша долу дукъ а шена тӀе а лаьцна, яра къам ирсе, дене даккхархьама уггар хьалхара Делан дош лекхадаккхар, и Делан дош лекхадаьккхича, къам ирсе хуьлу, мохк ирсе хуьлу, иштта и дукъ шена тӀе а лаьцна араваьлла ву. Веза сийлахь волчу Дала гӀазот цунна къобалдойла. Веза сийлахь волчу Дала, Ӏарбис-Хьаьжас ма-алла, Дала дене-дене вайна тӀебелхош болу ниӀматаш, тӀеделхош долу ниӀматаш, цу ниӀматах хьега ма дойла-кх вай Дала. НиӀматаш дӀадевлчий бен ма церан хам ца хаьа, Дала уьш дӀадахарца церан хам хаар ма лойла-кх вайна. Уьш Дала тӀедоьлхуш доллушехь, церан хам хууш, цунна хастам беш, хастам барца Дала ниӀматехь садохуш, Дала дене-дене садохийла вай. Уггар хьалхара шуна массарна а хаьа, Ахьмад-Хьаьжас аьлла долу дешнашах, дуккха а дешнаш ду цо аьлла, делахь корта дешнашах, дош тахана а вайна хьа а гуш, цо маттаца хьалеладайтуш, хьалебеш болу маттаца вайна хаза а хезаш долу дош хӀун ду, аса цхьаннега а сайн къам хьийзадайтур дац аьлла араваьлла ву. ТӀаккха дон цунца вайна хӀун гон аьлча, цунца цунна нийят къам лардар нийят хилла. И нийят хилар бахьана долуша Дала оха дене кхача а дина. Лардиний къам аьлча, Дела возалора дон, къам лар ма дина, мохк лар ма бина, дин лар ма дина, вай дайша дитина долу тӀарикъат некъаш лар ма дина. ХӀинца а цо арабаьккхина болу некъ а дӀахьуша, хьавогӀуша, вай мехкада ву, Дала Ӏалаш войла, Дала диканца бекхам бойла. Цундела Дала халкъан юкъахь хоржуш верг, иза жовхӀарш санна нах бу. ЖовхӀарш кхидолу адамех тера а ца хуьлу, церан нийяташ кхидолу адамийн долу нийяташех тера а ца хуьлу. Дала церан куьйгахула халкъан беш болу пайда кхечу куьйгахула беш болчу пайдах тера а ца хуьлу. Цундела вай тахана хьовсича, оцу ниятаца ара а ваьлла, шен лаамий, шен хьежамаший, шен сатийсамаш хьалха а баьккхина араваьлла волу стага дуьнен чохь цунна цӀе иштта лекха Дала яккха а ца йоккху. ХӀунда аьлча цунна шена долчу хӀуманна тӀехь сецна ву и стаг. Цунна цӀе гӀараялар хила а ца хуьлу. Амма стеган ният доккха хилча, хьежамаш гена хилча, чулацам боккха хилча, цунна цӀе дуьне йиъа, маьӀӀе дӀайохуьйтуш верг со а вац, я АдамгӀар а бац, я цунна цӀе дӀайохуьйтуш верг Дела ву. Далла цӀе дӀайгӀайтар хаьа вайна, и цӀе мел дӀайгӀайтина хьуна аьлча, вай махка барамца вай дуьстича, 1460 маьждиг ду вай махкахь хьадиллина. Хьовсал шу, дуьне барам буьйцур бац, вай махкара арадевр дац вай. Махкара арадовлуш региональный Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо дина долу белхаш вай хьовса дуьйладелча, тахана вай дон хӀора дийнахь баттахь передача йича, дон довла ца довлал даккхий белхаш ду. 1460 маьждиг. Уьш тахана хьа а диллина, болх беш маьждигаш ду. ДӀа а долийна, дӀа а долийна, тахана деш дӀадоьлхуш долу маьждигаш вай хьовса дуьйладелча, 114 маьждиг ду вай долийна. 114 маьждиг ду вай дола а дина, уьш чекхдаккхаре сатуьйсуш. Оха деношкахь хьаделла дезаш даккхий маьждигаш ду вай. Шелковский районехь шиъ маьждиг ду вай хьаделла дезаш. Вуьшта Ачхой-Мартановский районехь маьждиг ду вай хьаделла дезаш. Оха республика мел ю, оха деношкахь хьаделла дезаш 10-15 маьждиг ду, цул совнаха доккха маьждиг ду вай минуткехь хьадоьллуш, 5000 стаг чу а гӀур волуш доккха маьждиг ду вай оха деношкахь хьаделла. И Дала и белхаш ца дойту, стеган ният цӀена ца хилча, стеган дукъана ният дӀаболуш болу болх цӀена ца хилча. Хьан-хьанга а Дала дайтуш белхаш дац уьш, Дала хаьржинчаьрга бен ца дойту. Веза сийлахь волчу Дала вай тӀаьхьа тӀедогӀуш долу денош кхин а беркате дойла, Дала мукъалахь, цхьа а шеко а йоцуш, уьш кхин а беркате а хир ду, кхин а ирсе а хир ду, Дала мукъалахь. Деле вай доьхуш ду, Дала вайна уьш далларе сатуьйсуш ду, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, хастам Далла бу, и вайн къоман валарна а, хастам Далла бу, и къомехь и хиларна а, хӀунда аьлча дин къам хьалхадехна-кх. Тахана дуьнен чохь йолу Ӏарбойн пачхьалкхаш вай хьовса дуьйладелча, вайна-м а Дала и санна волу стаг вала а валийтина, оцу хӀуманна тӀадам хӀотта йиш хилла вай Делан къинхетамца. Иштта стаг вала а ца волуш, тӀадам хӀотто йиш йоцуша, 30 шарахь къам балехь а долуш, къам а хӀаллакдеш а долуш, цӀела керташ долуш хьадогӀуш дуккха а къаьмнаш, дуккха а махканаш ма ду вай дуьнен чохь. ХӀунда аьлча и кхетам ца хилар. Уггар хьалхара шега и некъ кховдийча, иштта дон, яра некъ бу кховдийна аьлла, шена и некъ кховдийча, шен и некъ арабаьккхича, Ахьмад-Хьаьжас аьллиг хӀун ду? ХӀан-хӀа, ша эр дац, къомо эр ду. Къомига хоттур ду, къам реза дерг ша дийр ду, ша къомаца хир ву аьлла. И къомаца хилар бахьана долуша тахана къам цунца ду. Веза сийлахь волчу Дала цунна гӀазот къобалдойла, веза сийлахь волчу Дала вай а Дала дина долу диканах вай хьега ма дойла. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Аслан-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, шеко йоцуша Ахьмад-Хьаьжа уггаре халчу, уггаре луьрачу хенахьа вай куьйгалле хӀоьттинера. ТӀаккха хӀора цхьаьнакхетачу хенахьа цхьаболчара ала тарло, Дела, хӀора шарахь юха-юха, юха-юха хӀунда дуьйцу те аьлла дера дуьйцу. ХӀора шарахь юха-юха ца дийцича, тахана тӀекхуьуш къона тӀаьхье ю вайна, хӀора ден дуьнен чу волуш доьзалш бу вайна. ТӀаккха хӀора къоман вахархочунна хаа деза шен къонах мила ву, тӀаккха цо шен махкахь, шен халкъахь цо лаьцна долу дакъа. Тахана Дала гӀазот къобалдойла цунна, хьам-хьам дина долу хӀума дац, хьенан-хьенан аьтту бер болу хӀума дац, иза тахана, Ӏама аллара, цуьнан ният цӀена хилар бахьана долуш Дала аьтту бина цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Делахь а, рогӀера хаттар, Хожа Ахьмад-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, Кадыров Ахьмад-Хьаьжас нисса 37 шо хьалха Къилбаседа Кавказехь дуьххьара схьайиллина ю ахь куьйгалла деш йолу Курчу-Эвларчу исламан институт. ТӀаккха 2007-чу шарахь юхатаьӀна меттахӀоттийна ю иза, тӀаккха вай куьйгалхочун Рамзан-Хьаьжин омранца. Тахана Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунах даьлла беркат а цига хьовзар бахьана долуш дуккха а дешна наха, Ӏелам наха арабовла ахь куьйгалла деш йолу оцу университетера. ТӀаккха, Хожа Ахьмад-Хьаьжа, довзийта вайна тахана цу дуьххьара и Курчу-Эвлара институт хьаеллара, тӀаккха иштта Ахьмад-Хьаьжех хьайн бисина дагалецамаш бовзийча, хьо вистхилча чӀогӀа бегӀал хетарх суна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Къахетаме волчу Дала беркате мажлис йойла кхунах. Къахетаме волчу Дала шен къинхетамца малайкаш вайна тӀехула чӀог хӀоттош йолу мажлис йойла кхунах. Ӏарбойн олуш цхьа кица ду: «كيفما يكن المربي يكن المربى», олуш. Кхиош волчух тера хуьлу шуна кхуьуш верг а, олий. Ахьмад-Хьаьжа, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, и хьенан вара, тӀаккха и мича хӀусамера вара, и хьан кхиийнера. Вай хьаьжча, вайна массарна а вевзина Ӏабдул-Хьамид. ТӀаккха Джабраил. Ца вевзинчунна а вуьйцуш хезна Джабраил, ШахӀид, Сулим, Ӏабдул-Къедир, Ильяс, Ахьмад-Хьаьжин дай, массарна а буьйцуш хезна-кх вайна. Царна юкъахь Ӏилманца гӀараваьлларг ву, царна юкъахь Ӏибадатаца гӀараваьлларг ву, царна юкъахь воккхачу велийций дин бахьана долуш шен махках къаьстинарг а ву. Ахьмад-Хьаьжин шен да Ӏабдул-Хьамид, и массарна а вевзина вайна, Ӏибадатаца чӀогӀа марзо а йолуш, Къуръанаца чӀогӀа марзо а йолуш, Делан цхьа миска лай вара иза. Цхьана дийнахь, мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, дарсаш дӀадоьллуш, Хож-Ахьмад-Хьаьжа мутаӀеламашна юкъахь хаттар дира цо. Марха а даьстина, тхо хьагулделлачул тӀаьхьа, дӀабахана болчу мархин баттахь маса хатам йина аша аьлла. Тхо дерриге кегий нах дара, йоккха класс а яра тхан класс. Мархин баттахь маса хатам йина аша аьлла. Цхьаъ йина олуш верг вара. Ну, тхуна юкъахь уггар а дукха хатам йинарг оцу мархин баттахь кхо хатам йинарг вара-кх. Кхузза хатам йина ша аьлларг а вара. Шен деваша Ӏабдул-Хьамида дӀабахана болчу мархин баттахь 29-зза хатам йина шуна, элира цо. Оццул Къуръанаца гергарло долуш стаг вара Ӏабдул-Хьамид. Цуьнан ву-кх Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжа, Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, цхьадолу дарсаш Жабраилегарий, цхьадолу дарсаш шен юьртарчу Темир-Солтегарий хьаэцна, уьш бевзина, тӀаккха цхьана лорах, цхьана бух тӀера вайна девзина долчу хӀуманца, вайна дуьйцуш хезна долчу хӀуманца цхьана бух тӀера олуш, дикачу доьзалера, дикачу Ӏеламчу нехан тӀаьхьенах, дика Ӏибадат охӀла волчу ден и хилар цхьа а шеко яц. Цхьаъ. ШозлагӀа, цӀахь болу Ӏеламнах шен бевзинчул тӀаьхьа, Ахьмад-Хьаьжа цул тӀаьхьа махкара ара а ваьлла, Ӏилманца пайда хьаэцна болу мохк муьлхарг бу? Узбекистан, евзинчунна евзина иза, юьйцуш хезинчунна юьйцуш а хезна иза, хила луш верг хила а хилла цигахь. Оцу Узбекистан махках долу беркаташ дийца волавелча, дукха беркате мохк бу и ша. Уггар хьалха, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа, уггар сийлахь долуш долу жайна, пайхамар цӀена долуш долу къамелаш вовшахтоьхна волу, Делера салават-салам вай элчанна хуьлийла, имам Бухари оцу махкахь дӀавоьллина ву. Мухьаммад Бахауддин Накъшбанди, Накъшбанди тӀерикъат цӀе шен цӀарах хьайолаелла волу Хаваж Бахауддин Накъшбанди оцу махкахь ву. ТӀаккха царна массарна а тӀе таж Ӏаббас кӀант Къусум, Дела реза хуьлда цунна, умматана юкъахь тӀаьххьара пайхамарх дӀакъаьстинарг ву аьлла, уммато шен цӀе йоккхуш волу, пайхамар каш чу виллина волу Къусум цу махкахь ву. Оццул беркате хьо ислам динехь билгалбевлла болуш болу кӀентий шена чу дӀахьулбина болуш болчу махкахь беркате хьуьжар ю, оцу Бухарахь йолу хьуьжар. Вай цкъа а, шозза а нисса а делла цига, дӀадаханчу шарахь 500 шо а кхаьчна цунна. Дукха хьалхалера, дукха шира хьуьжар ю иза. Къуръан чохь долуш долу суратийн Ӏададаца, церан дагардалар барамехь, чоьнаш а еш, оццул барамехь комнаташ а еш, оцу Къуръан ларах нисъеш йина хьуьжар а ю иза. Оцу хьуьжарийн хьокъехь цхьа хаза дийцар а дуьйцу цара. И хьуьжар яйтина волчу оцу Ӏелимстага вордан тӀехь да а деана, деши а, дети а ахча цӀен къуьйкъе охьа а доьттина. Сарралц болх бен дӀавоьдуш волчу белхалочунна тӀе а вахана, оцу юкъара ша мел ахча хьаэца деза шена хуур ду, ша хьегна болчу къинхьегаме хьаьжжина, тӀаккха оцу дийнахь ша бина болуш болчу балхе хьаьжжина, шена мел даьхни догӀу, шена мел хьакъ догӀу, цуьнан шена хуур ду аьлла, кхин, вай маттахь аьлча, кхин бухгалтери, кхин отчет йоцуш, тӀе а вахана, сарралц къахьегна волчу белхалочо суьйранна ша чу воьдуш, шена догӀу хьакъ хьа а оьцуш, аьлла, оцу кепара яйтина хьуьжар ю боху иза. Цхьа жима стаг хилла, и хьуьжар ечу хенахь оцу белхалошна юкъахь билгалваьлла иштта, юьхь тӀе хьакхаелла цхьа жиммал чан йолуш, ламаз оьцуш юьхьах хи тоьхчи, и чан дӀаер йолуш, цхьа яй чан хилла цунна хьакхаелларг. Оцу тӀехьовсуш болчу нахана цхьана дийнахь и жима стаг иштта вайна, шолгӀачу дийнахь а вайна, кхоалгӀачу дийнахь а вайна. ТӀаккха цара йисте а ваьккхина, жима стаге хаьттина, жима къонах, иштта хьан тидам беш Ӏаш дара тхо. Иштта юьхь тӀе хи кхетчи, дӀадала декхар долуш том ма ду хьо хьан юьхь тӀехь дерг. ХӀара чан иштта лаьтташ ю-кх хьан, ламаз оьцуш вац хьо, ламаз деш вац хьо аьлла, хаьттина хилла бахара цара жима стаге. Дера ша ламаз оьцуш-м ву, гучудаккхарна ца лаара шена. Делахь шу цхьа иштта хьанал балхаца, хӀара Ӏилма Ӏамо меттиг аша вовшахъетташ хилча, хӀинца шу, делахь вай лелийнарг дайте, тӀаккха вайна ца оьшуш верг нисвелла тхо юкъе аьлла, шу ойланаш кега ца ялийта, гучудаккхарна а ца ваьлла, гучудоккху ша. Ша цкъа эцна долчу ламастий 40 дийнахь буьйсанна ламаз деш ву шуна ша, элира боху жима стага. И аьлла, оцу дийнахь и жима стаг цигара къайлавелира, кхин цул тӀаьхьа и болх беш болчу нахана и цигахь ган а ца гира. Йо, оцу махкахь болу баккхийчу шайхча, оцу махкахь болу баккхий Ӏелам нахе и хоьттина долу хьал дийцичи, оцу жима стеган куьцаш, цуьнан лелар, цуьнан сифаташ шайн дагара дича, цу махкара Ӏелам наха и Хизир-пайхамар хиларца сацам бина бахара. Хизир-пайхамар ечу хенахь дакъа а лаьцна, иштта беркате хьуьжар ю аьлла, церан хьалхаваьлла волчо, тхо даханчу хенахь вайна дина къамел ду иза. ДӀавахар беркате доьзална юкъера а хилла, дӀакхачар беркате махкахь а хилла, сацар беркате йолчу хьуьжарехь а хилла, оцу балхо кхиийна, оцу балхо кечвина хилла Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ЦӀа вирзинчул тӀаьхьа 98-чу шарахь хьуьжар цӀарах йола а луш, тӀаккха 91-чу шарахь дуьйна дӀа институт а йолуш хьайогӀуш ю Курчалойн хьуьжар. ТӀаккха и санна волчу Ӏелам стага тахана а вайна Ӏилманца билгалбевлла болу дуккха а кегий нах. Ӏедал балхахь шаьш боллушехь а, тахана а церан Ӏалашо хӀун хуьлу, хӀокху хьуьжарехь мутаӀеламаш дарс лой, дов маьждигехь мутаӀеламаш гулбой, шайна девзина долуш долу мутаӀеламашна дӀахьехар хуьлу-кх, дӀадовзийтар хуьлу-кх дешна дерг, лаам. ТӀаккха цӀахь а, арахь а ша гулдина долуш долу хӀума мутаӀеламашна дӀадовзийтар Ӏалашо йолуш волчу Ахьмад-Хьаьжас Ӏилманций яьккхира цӀа вирзинчул тӀаьхьа яьккхина йолу гӀурч а, Ӏилманций гулбира ша цӀа вирзинчул тӀаьхьа цо гулбина болу мутаӀеламаш а. Цуьнан хьокъехь хьуна бисина болу дагалецамаш хӀун бу хьуна аьлла долуш долчу хаттарна, уггар коьртаниг инзаре чӀогӀа гӀиллакх дара-кх цуьнгахь. Ша ректор ву, ша куьйгалхо ву аьлла, цхьа шена къаьстина йолчу цхьана кабинет чу охьа а хиъна, цуьнца гӀуллакх дерг неӀарехь цунна латта а оьшуш, вайна иштта гина вац-кх иза. Арахь лелаш хилар иза, белхалочунна тӀе хӀуттуш хилар иза, тӀаккха класс чу хьожуш хилар иза. Цхьа болх, тезет дикахо нисделла, цхьа хьехархо ваза нисвелла хилчи, хьехархо ваза висина йолчу класс чу а воьдий, цо хьоьхуш долу Ӏилма оцу беран юкъахь ца дисийта, и муьлхха предмет ялахь, и Ӏилма дӀахьош а хилар иза. Къаьсттина мутаӀеламашна юкъахь салават аларца, тӀаккха мукъам аларца, мовлид дешарца билгалваьлла волу мутаӀелим, къаьсттина цуьнца уьйр чӀогӀа а яра цуьнан. Ша волчу хӀусаме дӀа а кхайкхар, тӀаккха мовлид дешийтар, пайхамар хестош олуш йолчу байташах, Ӏалайхиссалату вассалам, самукъа а далар. Мискачу нахах вашар а долуш, инзаре чӀогӀа гӀиллакхе а волуш, мутаӀеламийн хьал довзуш, мутаӀеламийн лаам бовзуш, тӀаккха мутаӀелам кхио а лаьаш, мутаӀеламийн хьокъехь къахьега а лууш стаг а вара. Тахана цо деш йолчу меттехь, и чохь Ӏийна йолуш йолу меттиг тахана а билгалйина латтош ю цара. Аса аьлла хилча, вай махкахь волу массо а мутаӀелим вохуьйтур а вара цига, делахь хӀокху условиешций, хӀокху чохь вижар-гӀаттар а долуш, Хьо кертахь Ӏа а Ӏаш, хӀокхахь деш хилла-кх цо аьлла, тахана йолу общежитеш и чохь Ӏийна йолу меттиг. ТӀаккха тахана йолу хьуьжар, тахана йолу классаш, цо хан яьккхина йолу меттиг гичи, мелла а цхьа мутаӀелим охьатаьӀна цигара цӀа вогӀур волуш, жимма ассой дожор долуш. Церан чу волуш волу, оцу хьуьжар керта волуш волу керта, церан чу волуш волу класс а хӀоранна а неӀ логӀа ю. ХӀара иштта логӀа хӀунда дина аьлчи, Ӏилман цӀа чу охьатаьӀна вала везара, мутаӀелим логӀийтина бан, 500 шо хьалха йина хьуьжар ю, цу хенахь ма яра, тахана лаьтташ а ю иза. И беркат вай махкахь даржийна, наха ваша везар, нахаца кӀеда хила везар, атта хила везар, тӀаккха цхьа баккхийчаьрга лорха хила везар довзуьйтуш, цо къа а хьегна, и ял Дала мукъ лахь тахана а цуьнан дӀаяздеш лаьтташ а хир ю. Дала цо вайна юккъе тесна долуш долчу, даржийна долуш долчу, долийна долуш долчу беркатах а хьегам дойла вай цкъа а, цкъа а. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Хож-Ахьмад-Хьаьжа. Дала диканца бекхам бойла. Шеко йоцуш, ахь куьйгалла институт тахана Ахьмад-Хьаьжас кхоьллина ю иза, тӀаккха цо и кхоллар бахьана долуш тахана Ӏеламнах кхиош, къона Ӏеламнах кхиош, и беркат хӀинца лелаш ду вайн Делан къинхетамца. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа хуьлуьйтийла вай мел деш долу дика а, Дала диканах даха а ма дохийла вай. Делахь а рогӀера хаттар, Адам-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, вайн ма-хаъара, тӀаккха дозанал дехьа, тӀаккха охьахевшина къамелаш еш цхьацца социальни машанашкахь эр ду-кх вай, комментариш еш хаамаш хеза вайна, тӀаккха шу Ахьмад-Хьаьжин новкъахь ду, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, тхо Делан новкъахь ду бохуш. Делахь цунна Ахьмад-Хьаьжин некъ бохуш долу, даш чудогӀуш хӀун ду техьа вайна, тӀаккха иштта кхара хӀокху беркате хьешаша динчу къамелан жамӀ а деш, иштта хьан вистхилийта лаьара суна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриге марша догӀийла. Дала беркатехь сов йоккхийла вай беркате хилла йолуш йолу хӀара мажлис. Тахана вай шен хьокъехь вовшах а кхетта, 73 шо цуьнан кхача герга долуш долчу деношкахь вай къоман турпалхо хилла ца Ӏаш, вай къоман имам хилла, вай къоман дика Ӏу а хилла, шен дегӀ, шен са ислам дин хьалхара, шен къоман хьалхара Далла дӀаделла дӀавахана хилла волуш волу Ахьмад-Хьаьжа ву иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала диканца бекхам бойла. Ахьмад-Хьаьжин некъах аьлла, цуьнан некъ бовзийта вай дуьйладелчий, хӀокху чохь массара вай беркате хьешаш, вежарш дина хилла долуш долу къамел, цуьнан некъах лаьцна дина хилла долуш долу къамел ду. Делахь оцу балхана жамӀ деш къамел дан хьовсур ду вай хӀокху мажлисах. Ахьа дина хилла долуш долу хаттар вайна дуккха хаза а хезна, цу хьокъехь вайга даллучу барамехь, хуучу барамехь, аьтто болболчехьа цунна жоп а делла вай яханчу замангахь, даханчу шерашкахь. Иштта Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьоьгуш бу аьлчи, вай паччахь, цунна тӀаьхьахӀоьттина долуш долу къам, вай Ӏедал белхалой, мичча бахьаница хӀокху махкахь вехаш хилла волуш волу стаг тахана Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь вехаш ву. Историяхь дуккха а командираш хилла, эмираш хилла, паччахьаш хилла, цара заман хьоле хьаьжжина цхьацца некъ юкъабоккхуш хилла-кх цара. Вайна цхьа исторический хилла кино яра-кх, цхьа турецкий сериал, Эртугрул, цунах, цуьнан кӀанта Ӏусман ву, оцу Ӏусман цӀарах дӀайолаелла ву, и Ӏусман пачхьалкхе, и Османский импери олуш ериг. Оцу кино чохь хийла хазара вайна, иштта Эртугрул некъа тӀехь, Ӏусман некъа тӀехь къахьегар шайна доккха дозалла ду олий. Иштта вайна а ду тахана хӀара къам хӀаллакьхилла дӀадала герга даханчу заман чохь, хӀара къам, хӀара мохк кӀелхьарбоккхуш Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болуш болчу оцу беркатийн некъа тӀехь къахьегар, дахар вайна доккха дозалла ду иза. И валий хьалхабевлла хилла болуш болчу нехан некъ бовзийта луур ду вайна, аса хийла хьахадийна иза. Цул хьалха хилла болуш болу паччахьаш бу бохуш хилла болуш болу нах, вай церан цӀераш йохур яц, вай массарна уьш цӀарца а вуьшта а бевзаш нах бу уьш. ХӀара Россин пачхьалкхеха Нохчийчоь хьакъастийна, цхьаьнций йозуш йоцуш, суверенный государство кхуллур ю, исламский пачхьалкхе хир ю аьлла, къамел, лозунга иштта йолчу наха кушло элар, Дала декъал войла иза, мехкан дуккхахьара волуш волу Макка-Мухьаммад-Хьаьжа, иштта Ӏарб-махка гӀалара ислам университетера, иштта цхьа масех иттех барамехь мутаӀелим Ӏарб-махка деша бохуьйтур бу, цу заманахь волуш волчу паччахьна тӀе а дахана, загранпаспорт даккха гӀо а доьхур ду вай, некъан ахча а доьхур ду вай аьлла, и хьалха а ваьлла тхо тӀе а даханера, тхо тӀе а ца лецира. Паспорт доккхуш гӀо а ца дира, тхаьш даккха дийзира, тхан иза цхьа а сом ахча а ца делира. Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болуш болчу некъа тӀехь хьан вогӀуш хир волуш волу цуьнан дика воӀ Рамзан-Хьаьжа, Шем-махкахь деша а деш со цӀа веанчу заман чохь, цигара дош долу хьал, мутаӀелимийн тхайн хилла гӀийлалла а, мискалла а, Ӏарби-Хьаьжий, Аслан-Хьаьжий цигахь шиъ а дешна ву. Ас аьллера цуьнга: «Давид, тхо цигахь доьшучу хенахь вевзина хила велира тхуна хьо», аьлла. ТӀаккха иштта цо элира, иштта, маса мутаӀелим ву цигахь доьшуш аьлла. 2008-чу шарахь иштта къамел ду-кх иза. Маса мутаӀелим ву цигахь доьшуш аьлла. Цигахь 100 сов ву аьлла. 500 доллар ша делча гӀуллакхе дарий царна. Ткъа масийтта баттахь 100 доллар карадечу даккхийдеш лелла ду тхо, дукха чӀогӀа гӀуллакх хир дара, элира. ТӀаккха иштта шен Ӏарб-махкахь болх беш хилла волчу векалца вай зӀене а девлла, 500 ца хилира цунах, хӀоранна 1000 доллар, хӀоранна кара а кхочуш, 145 000 доллар барамехь ахча дара дӀахӀиттинарг. Юха цул совнах ша цига тхо цхьаьна дахана долчу заман чохь Сире, цигахь болуш болу берриге мутаӀелимаш вовшах а тоьхна, 250 000 доллар барамехь массарна ахча декъира цигахь, декхарш дӀакъовлуш, шайн жайнаш оьцуш, шайн цӀа бан аьтто хуьлуш, доккха совгӀат дира-кх цо. ТӀаккха шаьш Делан новкъахь ду, бусалба пачхьалкхе дӀахӀотто гӀерташ ду бохуш болчу наха ислам динна а, мутаӀелимашна а дина цхьа а гӀо а дацара, и ислам дин дохор доцург кху махкахь. Ислам дин цӀарца ислам дин сийсаздан гӀерташ, бусалба нах боькъуш, бусалба нах хӀаллакбан гӀерташ болуш болу некъ бен бацара, цара гучубаьккхинарг Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан кӀанта Рамзан-Хьаьжас юкъабаьккхинарг, дин маьрша доккхуш, къам маьрша доккхуш, дуьненахь долуш долчу хазачу беркате ирсе кхачош, иштта арабаьккхина болуш болу некъ бара иза, вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолчу, вай типографехь болуш болчу Ӏелам нахаца иштта бина болх бу. ТӀаккха шариӀатехь Ахьмад-Хьаьжин некъанна баххаш вахь бохкуш, ворхӀ бух бу, цигахь вахь бинарг Дала боху, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏелам наха аьлла, оцу Ахьмад-Хьаьжас йина хилла йолчу, тӀаккха яккхийчу беркате гӀулчий, обоснование ду-кх вай шариӀат чуьра, иштта Дала, пайхамара бохучу некъа тӀехь и хьан вогӀуш хилла, Ӏилманца, йозанца вахьа а диллина, оьрсийн маттахь вай махкахь даржа а дина, дӀаяханчу Египтехь церан выставкехь, цигахь даржа а дира вай иза Ӏарб маттахь. Иштта йоккха башхо ю, ахь цӀе хьалха а яьккхина, Дала боху, пайхамар боху бохуш, хьо араваларх тоьаш дац, ахь арабаьккхина болуш болу некъ Дала а, пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунца и богӀуш ца хилчи. Тахана ахьа ма-аллара, къамелехь дуьххьара дӀаволучу заманчохь бӀаьрзе воцучунна тахана Ахьмад-Хьаьжин некъ иза, тӀаккха Делан сийлахь Къуръанций, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатций, тӀаккха Ӏелам наха, Делан гергарчу наха вахь биллина болуш болчу кхетамций, некъаций и богӀуш хилар цхьа а шеко яц. Хож-Ахьмад-Хьаьжас куьйгалла деш хилла йолуш йолу и хьуьжар хьан хила лаьа суна. И Ӏаш волу Ӏарби-Хьаьжи, со оцу хьуьжарехь тхайн дуьххьара дешар, Ӏилман гӀулчаш йохуш цигахь дӀадоладелла ду. Цул тӀаьхьа гӀалара исламан университете, цул тӀаьхьа Ӏарб-махкахь, юха Сирехь цхьаьна нисделла тхо. Курсойла чӀогӀа беркате меттиг ю иза, беркате юрт ю иза. И хьуьжар, цунах суна чӀогӀа доккха беркат а даьлла. Ахьмад-Хьаьжа дуьххьара цигахь вевзина ву вайна. ТӀаккха Хож-Ахьмадас ма-аллара, кхо чӀогӀа хаза хьа а дийци вайна, цуьнан бух хьабалий, тӀаккха цуьнан бух Ӏилма долуш, я Делан гергара хилла вилаят долуш, Ӏибадат долуш, оцу бух тӀера и хьавеана а волуш, ша Ӏамийна долуш долу Ӏилма Северный Кавказа официально дуьххьара институт хьайоьллуш къахьегна стаг ву иза. Оцу хьуьжарера, тӀаккха дуккха Шем-махка, Ӏарб-махка деша мутаӀеллимаш дӀа а бахара, цигара хьан цӀа а баьхкина, тахана вай хӀокху беркате хилла болуш болчу некъа тӀехь къахьоьгуш, бохкуш бу. Аса хьалха хьаха а динера, хӀинца а хьаха а до аса. Соьца доьшуш Куршло-Эвлахь вайл воккхахволу ваша вара, ши шо воккха вара и вайл. Иза 95-й годехь дӀакхалхар нисделла цуьнан. Курчалойлахь цхьа шо хан яьккхина, гӀала университет хьайиллича, цига сехьа девлла, цигахь доьшуш дара тхо. ХӀетахьа, тӀаккха вайн тӀехӀиттийна болуш болу хьаькамаш, 92-й, 3-й, 4-й, 4-ехь вайна тӀом белира, оцу шерашкахьа и Макка-Махьмад-Хьаьжа, Дала декъал войла иза, гӀалахь хьоьжуш йолчу университете цига завхоз хьавеара иза, мутаӀеламийн гӀуллакх дан гӀерташ, цхьаьнгара цхьаъ йоькхуш, коч яьккхина, мача яьккхина, цо мутаӀеламаш цхьаьнгара яьхна, цо еха а ехна, цо якъна хилла йолуш мача дага йогӀуш ву со хӀинца. Кхин я паччахьера, Ӏедалера хӀара ду аьлла, цхьа а хуьлуш цхьа а гӀо а дацара хьуна. Миска зама яра иза, хала зама яра иза. ТӀаккха вахар-вар некъахь хьуна харж еш хьал а дара иза, тӀедогӀуш сом ца хилчи, и хала а ду. Иштта цхьа минутка олуш йолчу меттехьа, со, тхан ваша, цхьа вевзаш вех кхетар вацара те, иштта тхойша Аргуне дӀакхача вай аьлла, лаьтташ вара тхойша. Тханкка цхьа машена сеци, хьалха хиъна Хьаьжа Ахьмад-Хьаьжа ву. Дала ялсаманин даржашкахь лакхавоккхийла иза, ши кӀант, ши мутаӀелам волчух тера ду хьан чу хаьа, элий. Тхойшна тӀехьа чу хии. Иза Иорданехьа шен цхьа Ӏилман курсаш яьккхина, Минводехула цӀа вогӀуш, шен такси тӀехь цӀа вогӀуш вара. Иштта Аргуне кхаьччи, тхан ваша ахча дӀадала а гӀоьртий, аьттехьа вукхо мага а ца ди иза. Иштта хьо чу вагӀахь хьашалла дийр дара, элий, хӀан, ша чу кхача везаш ву, цӀера вогӀуш ву ша аьлла. Иштта салам-маршалла хаьттина, иштта дуӀа а дина, иштта дӀасакъаьстира тхо. ТӀехваьлла дӀавахчий волуш ма варий иза. Ша мутаӀелим хиллан дела, мутаӀелим хьал шена девзан дела, новкъахь лаьтташ шиъ мутаӀелим хилча, чу а хаийна. Суна цкъа а ца дицло, цкъа а дицлур долуш хӀума дац. Иштта тамашийна гӀиллакх долуша, беркате Ӏелим стаг вара иза. ТӀаккха Хожа Ахьмад-Хьаьжас ваӀ биллина болуш болу цуьнан дай бух хьахийчи, бух тӀера, цӀеначу бух тӀера, сийлахь бух тӀера хилара, иза чӀогӀа адамийн дахарехь, цуьнан гондахь болчарна чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дай багара берш уггар сийлахь, тӀаккха къомах, сийлахь тайпанах, сийлахь цӀийнах, сийлахь хӀусамах, сийлахь дайшах ву ша аьлла, шен цӀена бух ваӀ биллинарх цо. ТӀаккха Дала Къуръан чохьа, Суратул Кахф чохьа, и Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, Хизир пайхамар, Ӏалайхиссалам, церан хьал дуьйцучу заман чохьа, и цхьа шина боберана, цаьршимма дӀанисбина хилла болуш болу пен бахьана долуш, цигара гучуяьлла хилла йолуш йолу хазна бахьана долуш, боберашна кхаьчна хилла долуш долу дика, «Ва кана абухума салихьа», аьлла Дала Къуръан чохь, цаьршинна да, тӀаккха дика стаг вара хьуна аьлла. Дикачу дегара доьзале беркат хьакхочуш бохург ду иза. Тафсир охӀлуна ма, ворхӀалгӀа да вара аьлла а дийцина, вай ворхӀе дешкахь дуьйна дӀа олуш ду вай, ворхӀалгӀа да вара иза, оцу ворхӀ дегара дуьйна дӀа доьзал, оцу ворхӀалгӀачу доьзале беркат хьакхаьчча-кх. Иштта Ахьмад-Хьаьжина, иштта Иласхаргара дуьйна дӀа цуьнга и доккха беркат хьакхаьчча, иштта вахь догӀуш долу беркат Рамзан-Хьаьжига а кхаьчча, и беркат вай махкахь даьржина а ца Ӏаш, тахана пайхамар умматехь а даьржина, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча вай махкахь йина хилла йолуш йолу дукха яккхийрий конференцеш, ваххабисташ вахь таӀийна латтийна долуш долу уммат эр ду вай, шайн идеологи царний, пайхамар уммат, ахӀлу сунна, корта хьала айбар дуьнен чохь вай махкара дӀадоладелла ду. Шайхул Азхара вай махка веанчу заман чохь цо шен къамелехь элира, терроризм эшийна единственный цхьа мохк, цхьа пачхьалкх Нохчийчоь ю аьлла. АхӀлу сунна вал джамаӀа муьлш бу аьлла йина хилла йолуш йолчу конференцино, тӀаккха ваххабистийн пачхьалкхо, церан некъо, вай тӀарикъат чохь болу, вай некъа тӀехь болуш болчу нахаца йолу юкъаметтиг, тӀаккха дуккха пересмотреть дан дезар эр ду-кх вай, хьовса а хьовсуш, дуккха хийцамаш хилла, цул тӀаьхьа вай конференци даханчу заман чохь разный бусалба Ӏарб-махкара Ӏелам наха, баккхийчара, кегийчара тӀе а оьхуш, вай махкахь ца хиллачара оцу конференцехь, тхуна шух доккха беркат даьлла шуна. Тхайн махкахь ахӀлу сунна вал джамаӀа муьлш бу аьлла хаттар динчу заман чохь, Нохчийчохь хилла йолуш йолчу конференцехь делла хилла долуш долу жоп и бу шуна тхан бух бохуш, хийла Ӏелам наха кхаьънаш бохура цу хьокъехь. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала диканца бекхам а, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжина а бойла, Аймани-Хьаьжина а бойла, Рамзан-Хьаьжина а, церан цӀийнан охӀлунна а бойла. ХӀокху некъа тӀехь, хӀокху маршоне вай кхачийтархьама, шайн синош дӀаделла хилла болуш болчу вай дикачу вежарий, йижарий, АллахӀ Дала церан гӀазот къобалдойла, Дала диканца бекхам бойла. ХӀокху беркатах вай ца хадархьама, вай дан дезарг хӀун ду хьуна аьлчи, вай цхьа барт болуш, вай хьалхаваьлла хилла волуш волчу куьйгалхочунна тӀаьхьахӀиттина а долуш, арахьа еш хилла волчу кхицаршах Ӏеха а ца луш, Далла шукру а деш, Далла хам беш, Делан динахь нислуш вай дӀадахчахьана, Ӏарбийн шен къамелехь далийра иза, тӀаккха шена шукр динчарна, шен ниӀматана хам бинчарна АллахӀ Дела и ниӀмат сов ца доккхуш, Ӏийр волуш вац ша аьлла, АллахӀ Дала йина йолу чӀагӀо ю. Оцу чӀагӀонах вай тешаш ду, бехкам хӀун бу, и чӀагӀо кхочуш хилийта, Делан ниӀматана шукр деш, хам беш вай дӀадахар ду-кх. Веза хилла волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Амин. Дела реза хила, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, шеко йоцуш тахана. ТӀаккха вай дайша олуш ду-кх, дика кӀант ден дика накъост аьлла, тахана шен дас дӀаболийна болу некъ а дӀакхоьхьуш, тахана схьавогӀуш вай хӀинца волу вай республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза, Дала диканца бекхам цунна а бойла. ТӀаккха тахана массо а агӀора аьттонаш дин лело, тӀаккха светский Ӏилма Ӏамо эр ду вай оьрсийн маттахь, массо а агӀора бина аьттонаш бу вайн, Дала хӀокху диканах ма дохийла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вай шеко йоцуш баркаллица дагалоцу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀе, иза эсехь латто, цуьнан сий-ларам боккху, иза даима вай нохчийн халкъан Россин исторехь вуьсур ву хьикмате политик, бакъволу баьчча, вай даймехкан бакъволу патриот, майра бӀаьхо, шахӀид санна. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дела реза хила шуна, лераме телехьовсархой, лераме хьеший, тахана вай долчу студи хьошалгӀа дахкарна, къамелехь дакъалацарна, Дала сагӀа дойла шу хӀоранна а дош. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.